high. So popeza kuti akabambe ayamba kuponya ma jabs kapena kupanga ataki APM ndi DPP, ndiye kuti zimene ankatiuza iwo aja mbuyo mosemu zokhuza nthawi ya DPP ulamuliro wa APM, alipo tuma video akabambe akuyamikira DPP ulamuliro wa APM, akukamba mmene zinthu zinkaendera bwino, madata onse mafigures onse osonyeza kuti manambala anali abwino nthawi ya APM nthawi ya DPP. Ndiye kuti zonse zija zimene ankakamba zija ndi zabodza kapena zimene akukamba pano pazi ndiye zabodza. Ifa zonse sizingakhale zoona yani. Zoona ndi zimene akukamba pano pazi kapena zimene ankakamba nthawi ijayi. Chifukwa zimene ankakamba nthawi ijayi zinali ndi data yomwe amapangira baki, ankatiuza za manambers amene walipo titha kuwapanga cheki panopa pa internet titha kuzipeza. Inflation, exchange rates, zonsezo zilipo. Do you think ndi ngongole zimene zilipo mwana nazi ndi mmene zinthu zilili DPP is the better option than Tonse? Absolutely. Why? I think you can see the record ya DPP. If I were to tell you, inflation was 38% in 2014, and it's to 7.1% by the end of the term. My reserves were less than 1 month in 2014, and now kweza to 6 months as they are leaving government. Mukapeza kuti growth imakwera almost every year at 5%. Mupeza kuti my interest rates anachoka 45% in 2012 down to 13% akuchoka mboma. So the economy had stabilized and the economy was growing, and chitukuko misewu kandi masukulu ma technical colleges kandi ma university mukumanga masukulu kandi zipatala kankatabe kachani. Brian, you saw the record of DPP letting ntchito zawo actually anthu kunjako amalawi akunena kuti we lost an opportunity, or kuti we allow the DPP to go out of government. Record anthu wachale vuto lalikulu la munthu wandale amakhuta kwambiri ndi ulemu, akakhuta ndi ulemu amapenga ndi ulemu, akapenga ndi ulemu amayiwala kuti ndiye munthu. Ndapereka chisanzo kwa anzanu ukuku, ineyo ndine Michael Usi, bambu wanga ndi mayanga samazuwa kulemba, ndakula kumuzi ntchito imene ndimalirira ine kuti ndizagwire mphunzitsi wa primary, ndizagule njinga ya moto. Mulungu andichusa kumene kuchako kuchipatala, ndagwira ntchito kuchipatala. Alisindathana nawe nduna lero vice president. Now uzimva kalero ndimayisa chingerengere popita kugula soda chingerengere ndibatama ngati chingerengere thousand tamanga nacho chinditawe chikalo njuma mwa ini yake tiliana. Lero wendisa chingerengere uja magari motokunodi uko kale pakomo banga muronda lali mmozi, lero asilikali mbwe. Chiseko ni masekula ndeka pa keza tupase kulira swena, lero kuti nichisekule ai kulisekulira. Sobano zimenezo umayamba kuzimba, waiwala kuti ndiwe munthu, waiwala kuti ndiwe chani munthu. Siku lina zonsezo zizatha. Abale awawa asilikaliwa anakhalaponso ndi bwana wina, anakhalaponso ndi bwana winayo. Izi timazipeza timazisiya. Ndiye ngati suganiza bwino munthu zimakulowa
nkona ena lero akubadifunsa iwe ndiwe vice president chifukwa chani watembenukira boma lako lomwe chifukwa chani ukukamba kuti mboma muli anthu akuba ndene ndikuti pali ana awiri mwana wane ali B sanasambe wako ali B sanasambe umagwira kuti umusambise wako siyocho ndene ndagwira boma lako pa ndikulisambisa ndikuti mwana wanzako ali B wako ali B ukagwira waneba ukumusiwa uyuyu ukamusambisa ine ndili mwana mayanga kamandisambisa ndi mafuta ayayi mundipweteka ndi bala ine ndiye maliyang'ana bala lija osaliona bala li linali apa mandisambisa madzi iye madzi wakuotcha kwambiri chisumbuka ine atenga uzizira kuikamo iye azizira kwambiri kuvuta mayanga amasiya kundisambisa sokono lero aliboma ndalitenga pwa ndikusambisa lisiro lakuba lisiro la uresi ndiye ndikulia ngenge ndilisiye ndisambisane naliyene anthu apume kuberedwa anthu apume kusauka zambiri zikuvuta malayi muno asakunamize ndi munthu ndi mmene tipangira mboma nothing else. I'm the Vice President of the Republic of Malawi. I know what I'm talking about. Boma ilili kukanakhala kunoti chilowere timasatira malamulo amene zinthu zina kuyendera mavuto ambiri kulibe andi choopsa cholera kuti zipani zinanso anthu amaziwana twandale amangana bero manga pang'ono bero kumanga uyuyu kumusiya ali tikamwenjeza uyakalwa mboma azatipweteka timpange pang'ono nafeso zapange chako kodi pang'ono ndiye ine ndikunena kuti mulungu akalola ndikangolola chaka chino ndichomaliza mbava ukala mboma ndiye asenda osakala masewera sindikupepesanso iyayi chifukwa chona chani ineyo chimene ndachita ukafuna kukonza ukamanga kamtira amakulanga iwe ukakwatira mkazi umakana chonchi ngati sumvera banja likakhalako ndiye ndikuti zipani muyerekeze ndi chaudya zache chipani chaudya zache pali president Dr. Michael Usi pakati apa central committee naicho sapo palibe central committee why chimachitika nachi akulu ali apa amagawana maudindo asakalowe mboma amakhala aliyense akupanga kampeni atampasa udindo akangolowa mboma okhaokha amati nafa bulu ndiye maupana ndimuchose uyu anathandiza kukhala pakupanda ndimuchose uyu ndiye ndandoti oho ine ndiyapulula nacho saponse kuchokera pa ine ndimangofika anthu pansi chifukwa chani ndikatenga boma ndizayang'ana mu UTF anzeru ndani opa mulungu ndani bwerani khalani apa kodi a DPP anzeru opa mulungu ogwira ntchito ndani awo bwerani khalani apa kodi chipani icho UTM ndani ngati national team ya mpira amatenga Bullets, Wanderers, Silver, Tigers ukuduku ndikubwera pabosi koma chikuchitika pakali pano mona kachipani agaga akukana kujoyina ndi anzawo alipo ukhaokha chifukwa chani akuziwana ena wakabwera asokoneza ine ndikuti chipani cha ineyo mbava wina sakada kuzola chipani cha Dr. Michael Usi muli mbava aichule amina kukaikiridwa aichule ineyo kuboma kwagundika kuyang'ana unduna weyambirira kuyang'ana anababati osapeza anyamuka kupita kuyang'ana osapeza akufufuzabe nani nakuti fufuzani ofuna kufufuzawo mukamaza kufufuza mapepala maofesi mubwere mundifufuzaso mphuno mwangamu ngati mutaone muchinthu osapepesa lero ndikuuzani siko lino kuti lipitirire kuvutika anthu wache kuti apangise ndinuyo mmangoti ayi chipani chindi chathu chipani sichimalamulira dziko amalamulira ni munthu chipani chili ngati galimoto yokongola
musiyana na driver kwetisa galimoto oyo ali fit kwetisa galimoto kapena ayi nthawi zina mmafera fungo kukongola kwa chipani zina la chipani mbiri ya chipani pomwe driveryo amati kukukuku mukafika simukafika kuvota lero myezi 3 mwayamba kulira kunena izizi ndikupangira anthu aku Malawi kunoko ntchito iyi tikugwira ababayi awatipasa ndi Yehova kuti tigwire. Lero tilipo mawa palibe ntchito iyi mwabwera ambiri chonchi kwa ine ndikuti matemberero awa anthu kumavutisa ndi awawa ndipo inu kubwera pano kumazandimvera ineyo inu anthu abwino palibe chimene ndakupangirani kuti mubwere muzandimvesera ineyo boma limene kuvutisani ndi mmene ndilimo bomalo mng'amba asiti kufuna sitibwera ife tapita koma mwabwera chifukwa chani mufuna mumve mawu achiyembekezo mufuna mumve mawu achilimbikiso Mulungu samachedwa Mulungu samafulumira anthu ake sangalire kwa nthawi zonse nthawi ino siyoyendera mayina anthu siyoyendera matama siyoyendera ati kutchuka kuyendera chikumbumtima kodi zikukhala bwanji sopo yemwe sopo nzimaye mafuna kumasa babu pafupi sopo nizokambira na sopo koma kuti akakule sopo mayi ena jalipisa chisoni anzoti ine ndikusambira safu ndikukusambira safu iyayi zimenezo ndikuziziwa ineso safu ndamusambira koma kale ndimakonda kusambira samba sopo amakaka ngati mumuziwa ndimamuzola kumaso ukamapita ku sukulu ndiye wamenyera ndi anzako ndiye nkhondo yatha ukatopanga kumaso kukulimba maseka iso kulamuzo lako eti kumalimba chimene ndifuna kukulimbikisani nonse abale ndi alongo Mulungu wakupasani thanzi wakupasani moyo simukuyambana ndi wina aliyense pano nditchule ena kuganiza kuti mmene ndikupanga izizi ndayambana ndi achakwera ayi sinayambane nawo ndimachakwalembera kulamphana sinayambane nawo ngati gemu iyi ndi gemu ya akulu muta kukangana pandale koma musakugwanizane musadane chifukwa ntchito iyi siyakunyumba kwa munthu ntchito iyi siyakunyumba kwa munthu ndiye ndikudabwa tiyana tina iwe ndati ayitu si size yanu ine